Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 5, a neu 1 pan 20. Amaute tuipi kantanin Gerase gam lamah a pai uh hi. Gunkuang pan Jesu a tuahkhiat ciangin amah a dawn tuah dingin khanin a lut mi khat han pan a paikhia hi. Hih mipa han laka teng hi a, kuamah in amah sikkawl nangawn tawh hen zo lo hi. Bang hang hiam cihleh a khut a sikkawl a kikhihnate bottatin a khei a kolte tamveipi a sutat hi. Kuamah in amah thazawh zo lo hi. Sun le zan a tawntungin han lak le mual tungah kiko-in awng a, amah le amah a pumpi suangin a kikui kekgawp hi. Amah in Jesu a galmuh ciangin a kiangah tai a, a mai-ah boksukin, "A sangpen Pasian Tapa Jesu aw, kei bang hong cih nuam na hi hiam? Kei nong bawlsiat loh nadingin Pasian min tawh kong thum hi," ci-in nakpi-in a kiko hi. Bang hang hiam cihleh Jesu in, "Nang khanin mipa sung pan taikhia in," ci-in thu a pia hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, "Na min bang ahi hiam?" ci-in a dot ciangin, "Kote tampi ka hih uh ciangin ka min in Legion ahi hi," a ci hi. Tua gam sung panin amaute a hawlkhiat loh nadingin nakpi takin a thum uh hi. Tua lai-a mual tungah vokhon tampi gamta-in a om hi. Dawite in Jesu kiangah, "Kote tua vokte sungah ka lut nadingun vokhon lakah hong paisak in," ci-in a ngen uh hi. Tua ahih manin Jesu in amaute phalna a pia hi. Tua ciangin khaninte paikhia uh a, vokte sungah a lut uh hi. 2000 bang a pha vokhonpite kensang tung pan tuaksukin tuipi sungah a si khin uh hi. Vokcingte tai uh a, khuapi sung le khuata sungah hih thu a gen uh hi. Tua khit ciangin mite in bang thu piang cih a en dingin a pai uh hi. Amaute Jesu kiang a tun uh ciangin dawi Legion a lut ngeipa tua lai-ah tu-in puansilh a, a lungsim pilvanga om a muh uh ciangin a lau uh hi. Tua thu a musate in dawi lutpa tunga piangte le vokte thu zong amaute kiangah a gen uh hi. Tua ciangin mipite in amaute gam panin Jesu a paikhiat nadingin a thum uh hi. Gunkuangah Jesu a kah laitakin tua dawi lutpa in amah a zuih theih nadingin a ngen hi. Ahi zongin Jesu in nial a, ama kiangah, "Na lawmte kiangah ciah inla, Topa in na tungah bangzahtakin phatna bawl a, bangzahtakin hehpihna hong lak cih thu amaute tungah va gen in," a ci hi. Tua ahih ciangin tuapa pai a, ama adingin Jesu in bangzahtak bawl cih thu Dekapolis gamah tangko a, mi khempeuh in lamdang a sa mahmah uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.